Fáilte is fiche go dtí Páirc Parnell na Gréine I dúsceart Áth Cliath Leathcheannais Laighean 2021. Curthan na bliana se chatte lein Áth Cliath thart aig Uíbh Fhailí Tráchtaireacht atá go háling fad chun bheith gimmert Cluiche Iomána Fé tá tas na Gréine bhí cho láidir níos túisceach an le methe le tamalín na nús cé go bhfuil si fós ag 2 Celsius mothair Parc níl se cho merv nú cho teo agus tehis a bhí níos túisce na fórna Olaf chun trodan so iad mothair Parc le breise agus uair clig céadúr agus deisicha aithna chur an bhódan so agus timpplach na háite agus an son dulta isteachtaí na seaamraí festis agus a mó réig chun imirthe a níis. Fuair an Áth Cliath, well ní léon ahrúar an fuair na fógraíoch níos túisce in san seachtain tá roinnt imirthirí 8 go deimhin an so a bhí páirteach in san bhuireann a dhimmar gcuine corcaigh ag le canis na hÉireann cúpla seachtain ó chuin ach tá taithí go leor meas na bhuireann. Lína lán cú láidir le Davy Craobh, Brian Sheehy agus Ionad Héair, an lína leathú le Áth Cliath, Paddy Doyle, Cian O'Casig agus Patrick Dunleavy. Sé dara Power an captain imróg go leor na Parc ag ifir hocht agus taobh leis Don Levy. Agus na tosathe be siad leir tá spántas maithneamh tá lína leachasach an láidir chuil le Derek McBride, Seamus Fenton agus Páirc Linehan agus na tosathe stig Kieran Foley, Liam Dunn agus Dara Purcell. Uíbh Fhailí agus dar nóbhí buamachcha an teachtain se chatte gcuine Cail Dara hín fórna cóngrach agus chortham go maith sa chéad le ach bua éas go maith go deire ag Uíbh Fhailí. An lína lán cúil láidir Peter Cleary, Dara Maher, Conor Hardiman os Coran Coolpara, Adam Fitzgerald, an lína leachúil Páirc Watkins, Killian Sampson captain na fórna agus Luke Egan agus an bhirt imróg go leor na Parc adómh Tránóna Keenberg agus Joe Ryan. Tá lína leachasach Anna Bhríomhar ar fád fuair furmhór na scór na dómh an teachtain se chatte DJ McLaughlin, Jack Screeney agus Tom Dooley agus an tosathe leis go ríist Charlie Mitchell, Luke Nolan agus Niall Lyons. Dá bhrí sin gacrad olivantá I Páirc Parnell tá steachsamachar I 200 duine bailithisteachantá bant áard hangamh as an Tránóna áling ar fad agus sin agsúil le Caibhland úntaach. Dar nó Áth Cliath mar raibh na núidir bhúidir craobh na bliana se chatte ach é sin ráite tá rudaí ag fiabhsú I gcónaí an Uíbh Fhailí. Ní hamháin ó thaobh na hamánaide ach ó thaobh cuasaí pelle agus tógadh siad é sin leo isteach go dtí an cluiche Tránóna agus an buntáiste go raibh cluiche acu an teachtain se chatte I gcuine Cail Dara. An Green a dul fé an so in an taobh na lámh a cléin or dhéicimid amach taobh an tépéil an so agus tá mé cinnte sa chéad leanú mar sin go méid sé díon ar na himmerthirí bheith dailá leis an Green ach tá an Parc aus ar fad agus tá obair úntaach déanta bhí gearra beag déanta beidir uair go leith ó hin agus gacrad Olaf Crua go maith leis an da aimseir bhí going le seachtain na nús ach é sin ráite tá míad agsúil le Caibhland anna bhathair fad. Áth Cliath imeisteach ag gghearcail chun na focail dhearnacha bheith chuil chéile an banistóir tá go siúd am líana ná Sean Power tar nó ar amáníl Áth Cliath se héisiúd agus an cúpla focail dearnach treis a bheith ag níis le na ar na tá réig an réadtóir mothair ar an Parc lár réig agus sin é fear loch garman Gearóid Macra agus tá mé cinnte bhfuil sé héananig súil leis an Caibhland comá agus an puch timppel dearnach ag Uíbh Fhailí mar derm se viidir mothair Parc ag 6 clog Uíbh Fhailí chatar beidir dahad nó dahad a cúig nómad na mar sin ag cleachta agus tógáil go leor deisina ar scóran agus mar sin agus dábhrí sin tá taithí úntacha conis ar an Parc agus ar an timpplacht. Gacrad olivhanis I Páirc Parnell le haig arán na bhíon.
Se gachar Dullivan is Cluiche Leathcheannais Laighean. Is réigen go leohan a cuihe le feiscin to mohar a Parc agus mar derm sin na conílacha fuirfa be sé tarsúil goma leis an task fós na himmerthóir agus dearan go dóhan is go tócar board ag gahainnecha I rochan leichan a bheith olive don Cluiche áirithe seo agus dar nó an Cluiche Leathcheannais eile dul aige gan am chéine sin cailcuinnig agus an gaiileh agus dáhrí sin beag fis a nocht céimh ag gimmert a Cluiche Leathcheannais an chuige an tachtan seo chuún agus má chríoch níimiid ar chóscór beag gáthréimh se den ómad agus an sonnig a deire má tá míid fós ar chóscór beag Pocanna Éirice ag tastáil chum má tá míid ag socrú an líontáin ar thaobh na lámh a clé tá sé socrathe tá gachtain is an ád ceart an réiteoir I chur aúradóir gart agus tá míid réig agus an slitir chatte isteach aige an so I Parc Parnell agus ón caifeisteach seilbh Uíbh Fhailí ag Charnais ag Áth Cliath agus aber denton son ag Paddy Dial féhrú an son ag scuileán réiteoir leis agus Charnais ag Uíbh Fhailí Sárabar an son ag Jack Screeny bhí sé rás a cuid a Charnais a ríist ar an Táirne Iirecht ag Áth Cliath so tá sé dechar smachta go maidir an slitir gotí seo ceann má imime isteach an so drona tosaach rás ag an deire nach mé bút ag gainge thar an lína deirg agus an céad ceann tá mithe ar fóríl ag Áth Cliath bhí seans ag Uíbh Fhailí ag seilbh caiilte an réiteoir á rá fan don fadóga gomsa agus an son beag cad an Pocanna Hógant. Coolbard Uíbh Fhailí sin Adam Fitzgerald agus an Greens na súla ar sa chéad le be sin dín I líon delfa sin díreach síos tríd an Lord a hénseach a ríist Áth Cliath trúr mór haimpel smacht an son ag cían ó casig féhrú trúr ó Uíbh Fhailí sa tóir ag an deire ó casig fós a dul rán ar yeisma sin ná an passahartamach é sin déanta go maithe go fáil le Fenton Seamus Fenton dulaiseach sean an sár cúil ag Áth Cliath an cúil bar déanamh goach níl Contúir glanta go fóil tá sé stigan son réiteoir ag ruchaisteach Áth Cliath féhrú ach sár chosant déanta ag Uíbh Fhailí an son bhí seansúntaach ar chúil ag Áth Cliath ach ag glantach níl an contúirta mithe fós Áth Cliath tosna níos fearr bhí cúpla seans ar scór ach ag an deire níor dhearrig glótha éon rud a bhainteach Charnais sin is ag Áth Cliath ar a Dave Lína ag eile sin muir ag fearre ach an Greens na súla ar na himmerthóirí an son tá sé fós ag Áth Cliath agus ag Dunleavy ag scuileán ceansáisteach brúan son ar an gosantóir obair bhaiste an son ag líam Don féhrú casan nuair bhúlan an ceansá agus an chéad cúlín den Cluiche aimse ag líam Don scór maith ag Áth Cliath. Thóg sé tamlín ar Áth Cliath ach ar deire treis an tríú iirecht an ceanson thar an trasnán ag an lán tosaí ní léon ceist ach go mbeidh dúláán ar chosantóirí Uíbh Fhailí an sá trach núna ach de sin is go siúd ar scór ar an Dave eile Howland son Páirc Watkins ní bheith sé sin fada go leor isteachtaí lámh an cúlbára agus Ben Hines I déanamh dóchan chun an ceansa a glanna híos fuing an sá cóngart an taobh líonach ag an deire smachta go háling ag Fenton Lárnach san immer gotí seo tá buile fuit an son ar an lámh ag Ciarán Foley agus an cailís son feicithe ag an réiteoir agus puck séiristeach a bheith ann ag Áth Cliath agus an fearr féin a fuair an buile Foley thóg ag an ceansa. Is deis ag Áth Cliath agus ag Ciarán Foley. Ríist an Greens na súla ar go haingeigh fiochantamach inar ró ach ní chuirg sé isteach námach ar Foley an ceansa chuiristeach tá sí ard bhfuil sí crying tá an tarna scór an son ag Uíbh Fhailí ó bhfuil a séir agus nu ag Áth Cliath agus gá chúlín inis ar chlár na scór ní léon ceann fós ag Uíbh Fhailí bhrála beidir scór luach a gáilt díreach ní do hocrú isteach sa cluiche níl utha ligant Áth Cliath dul mórán chun tosaigh ortha agus tá mé cinnte go mbeadh sin ráite ag an manistóir salar hosníidir. An pass ó deire maithar fad go leir sin ceansa well nó ag an deire aspa crinnis agus imethe ar fóríl an chéad chuna mithe ar stré an son ag Uíbh Fhailí ach díreach an Pocanna sin beagnach go mithe stré ag Áth Cliath ach éiríonn lo ag a deire éáil Charnais an fearr leabhar Parc a Dónleavy ó Naomh Olaf chun iad a chur ar an ansaí smachta hiiste an son ag an bhar sa chúnge sin fearr na croch ag deire Purcell féhrú na cosantóirí fácan ag a Purcell isteach ar an trasnán sár chúlín an son agus tá lína lán tasach ar fad ó Áth Cliath tríos scóráil Foley Don agus inis Purcell trí chúlín ag Áth Cliath.
Cé trí scór ag an bhfuair an áitiúil agus Arví mar ará tá sé táta gan Uíbh Fhailí scór luachacáil ar an Dave Haldon Park Páirc Leathcheannais na Craobh go ríist chun Áth Cliath Uíbh chun Ceang Dóin Levy Anna Immerhord Yimmer sé siúd de Cluiche Leathcheannais Laighean gon na Gaillimh a cúpla seachtain nach chuine agus a Cluiche Leathcheannais na Héireann gon na Corky an Cansa Cailte an Coolbar tá sé féhrú tá seans an sa ag Áth Cliath ar cool agus an Cansa methe staach sa líontán coolúnta an sin ag dara Purcell Botún in áíire ag an Coolbar be sé Harvid dí mách nar jairigh leis sé sin na glána ach sin tús úntaach ag Áth Cliath. Lína lán tá sacha déanamh na díomhála ar fad ag an stad seo. Éine trí ar chlár na scóir ag Áth Cliath faoi sé bhégan an Uíbh Fhailí mar go bhfuil puck séir brunta ag an réitóir ortha agus speisial gírig an Countsa a chur Haran trasná a cúpla duine dhéach an Countsa hógantach dearing idir McLachlan agus Screeney. Agus Jack Screeney ó churma chaileachí go hóga an ceann áirithe agus ná darúd go bhfuil cailí takeisteach a measc na bharán an cluiche ní raibh sé ar fáil an teachtain sicaigh Tráchtaireacht treis gortathe ach beidir go dtucha sé isteach ar bail an Immerhór an Countsa na methe isteach Haran trasná an son scór bhí a tastáil Uíbh Fhailí an chéad ceannach siúd ar sé Ionad agus Jack Screeney á aimimsú. Ríist an Countsa fut ag Uíbh Fhailí agus speisiad sás an scór bheith feit ach ag an dearan Countsa methe tóg an pass gan a bheith dleach a dearan réitóir agus tugann sé sin an buntáiste Harnais Áth Cliath agus Dara Power chun an Countsa hógant. Iirigh chuirteach go mardas na tosatá an a bhríomhar éonúir nóir bhín seilbhacha cai Uíbh Fhailí bheith cuairma tá de seile an son gan bhar sa chúnge Dara Purcell tá tús úntacha go siúd héana dóg a siúd agus níle methe ach seach nómad. Léir go bhfuil anamhrú ar chosantóirí Uíbh Fhailí go dtí seo sa cluiche teachtain sicáta bhíidir bocht go más i chéad lethe gona Cail Dara agus an son na cool sa Dara Laighean an difríocht ar fádach tá seansan is ar Dave Howlach na chosantóirí bhúg an Rástan Countsa déanta go maithaiste an son acu de sé glána tin sé Harnais sin Coolbar sin é Ben Hines a cool Áth Cliath fé bhrúanis cai sé bheith airach é sin na glána déanta an son aige mach chofada le Davy Crow ó chailme chud na Crocaigh an Countsa praban sé amach ó lámh a Páirc Leathcheannais agus tá sé Harnais ag Uíbh Fhailí obair bhá déanta an sochan an Count seo Uíbh trídach ag an deire mar tá déanta cúpla uair an pass dearna go mithir stré agus an buntáiste Harnais ag Áth Cliath Calís níl a dearn réitóir níl maintar Áth Cliath ró hástach is cum ar an tarn iirecht Irene le ag glána sús cofada leis a bhar leir Park sin é Dara Power teasta go dtí an fear contúirteach sin é Purcell chanceige ar scór eile sin obair úntaach críoch úntaach agus coolín den scoríiste ag Dara Purcell. Héana trí inis ag Dara Purcell sin scór anna bhór agus gan ach 8 nómad de mar sin imethe sa cluiche. Beidir go méid gáil a Uíbh Fhailí ahrú éigeanta dhéanamh chun airn níos fearr hartó siú seo chuing Áth Cliath ríist an Countsa praban siad an slitir an cosantóir teacht amach sin fear Uíbh Fhailí Dara Maher agus ag an deire Balín agus de sé a glána cai sé bheith cuairma go ríist an na Greens na súlach ag an deire airn le sé chur isteach sa lár agus deis is ag Uíbh Fhailí tá siad fáil dachar éonáis dul chun ceang dhéanamh ach béidir inis leis an bhuiile séir só go rachaigh rud éigent ina bhábhar agus go mbeidh deis scór eile chur ar chlár na scór. Screeney can é hógann ríist Uíbh Fhailí. For sé gá chúlín déag an tachtain sicáta a gcuine Cail Dara seansa go hinis ar a Dara cheann sa trach nóna agus tócan uair bhúil sé é hiic sé nach raibh sé dul go maith an tarna iirecht mithir stré an son ag Uíbh Fhailí. Is gan ein róchóngar kan son de Paddy Dial agus bailthe go héasca ge ó number go tóca aspect sé díamach mar ináíar níor bhéin rá leis sin agus tugann sé sin seans Uíbh Fhailí agus tá mé cinnte go dtuchaigh ní Screeney ríist atá teacht ag sadar chun ceann chun an Countsa a hógant agus an iling well ní sé rómhá tá leohanna beag gaothe teacht trasna na Páirc a séad isteachtaí ná na bhfuil na
bratacha hís fún an sa ach so go taobh mud sin ní dócha bhfuil na cníla go ró olg seo teistenis ar scrínin count dernach ar stré ar agus tá an count sa bhd níos fear sinna bhí tastáil Uíbh Fhailí agus dúrchan na misneacha chumad an bhar hógan na Pocanna Éirice scór maithe get Uíbh Fhailí. Brúan sonnach ag an Duran réiteoir gur bhábhar Uíbh Fhailí bheith an ceann ortha agus cím scríní dul trasna bát amháin eile agus dígur níag tá Uíbh Fhailí teachta sa clés dó chun cúl luach sin a tháinig ó bhatún cinnte chuirse sin isteach ortha treis cúig nó mo dara parcel ach is dó cinna díag sin an cúpla scóir tá fuite có tart misnach éigen dómh tá seantanis ag scríní ar an Dave Howell ní dólam go bhaid se bheith mór an níos fuide ón chúl. Bhín crinne aige don cheann dernach chun Dave seo den Parc an countsa bhfuil tá fad golóir leis na muir ag fécinn agus sin scóir sco ag Jack Screeney an tríú cheann ag a siúd ach bhí brú ar an son. Bhearna ar neistí cúlín agus Council Dear come out Lashtig, a Gahakli, a brewer Chachta Uíbh Fhailí, again Dara will passion, no, a brin Shemach, again Derek reached a Dacrity Gahakliation, a Fioka Glan and son, aber Vahayan of Son, a Levy, a Goni, a Uíbh Fhailí, a Tridagus and Raitor, a Farag, a Garan son to Ochter, at New Martian, Balish, Ashli Kalegas, a Dara, Irene, Uíbh Fhailí, and Counts on the Glana, Shinis Farta, Bird, Cossentoristig, Nilak Tossi, Iomána Shigan, Chile, Charlie Mitchell, again Dara, Nivu Gang and Counts on Tashimeha, Mach, Haran Lena. Trio Eric the Meher Stray, a Uíbh Fhailí. Nishan Coolbar and Tamsa Dulgin, Tave Howled and Fork, agus Fad Galorlesh, ach Egan Der Uíbh Fhailí, Nís Fart, and Lena Lachulchin, Eg Fiausu Agoni, agus Bedra Darchishin, Mishnach Egan Do Bruin, Son Kalish, Nilain Keshter and Red Tor, Luke Egan Curricon Taloon, agus Beg Shansel Eg Screen, agus Weltrish and Caunella Vulche, Nís Fuda Sheer, Ear Huggable Shans Mahaga. Counts her and Trasna on reached Aaron Dave Lena. Oh, three Hulina get good D-Shog as better Shin and Diffrey, Nilak dinner one Trish score all the Uíbh Fhailí, Shin and Far. I thought Dirchan and Puck Sarah Hogan to Áth Cliath, Mascon, Nismo, oh, have scoring a August Natossa, Gahorha, and Lena Lantasach, Anna Vreever, Shahung, Screeny, and Counts saw a reached Harbar. Shin three kind of sticky K like Screeny, August. Well, Nilain Kesht. Naku will shake come out Uíbh Fhailí, Sinimmert, Kerriculina Nish Marviarna. Shin Trikin, a Geshu, the sticky Kayla, Agus, Shin Chuck Sustin Kate Brisha, Ishgan saw Uíbh Fhailí reached the Chacht, Agus Ton Mishnach, Bedrick Fiausu, and Son Kalish, and Son Nilain Kesht, Fashion, Vian Bulla Urachton, so Agus Puck Sarishak, Agus Bedrick make court to Egg and Lefeshkan Choma, Raitor Gen of Machnov. Agus Beidir ag Derek a make course of Uíbh Fhailí let the spawn to our Áth Cliath Bhíon buile den fine joke Tráchtaireacht and so ach so tá sig tógan to chuidama it leir leis an nimmer hór agus cárta buí a bheith le feiscint agus sinné go tíir cé cárta buí peocha sús an son ag Ionad héair ó Áth Cliath agus caiise siútain is a bheith airich don chuid eile den cléthe buile séir má se de Uíbh Fhailí agus céile hógaigh ach Screeney tá Kerriculín go dtí seo aige. Agus an dá cheann dernach ón Dave céine má se tá an beag loch na Gaoithe town tóiste go maith aige tá an green tóiste aige agus tá an ceann son níl sé sin tóiste aige mithir fóríl beag dímar le sin agus an carú iirecht mithir straight so níl ceisna go bhfuil Uíbh Fhailí crothú deisina agus peisiad Harvard díach na ceann sin na chailún amach fad inistí cíó caiigh os na crócaigh dátha clí agus fear stig sa láir sin é Dara Power chun é chuiristeach a go ríist Uíbh Fhailí feabhsú meas na gosantóirí ceann glanta smachta go háling an sonnig Davy Crow passamach go siúd Paddy Doyle ríist an a bhrú teachtaach ó chosantóirí Uíbh Fhailí istigh an son
Cím Eddie Morning Tusnú. Sigan son tá deisiga Derek Parcel féhrú for Shailing nor chugan councó an Madde an posta búlt an sonige an cúlbára déine semach bhfuil dóhan amige chun sin a bhailú Adam Fitzgerald agus é a glána agus leis an Green ní bheachas a got ó héh toisí agus go héimeach ag an deir tá seansan is Uíbh Fhailí an councó imeisteach ó lár na Páirc a sin scóir den chéad go Uíbh Fhailí ag fiosú a gcónaí agus céile ach DJ McLaughlin bhí sé ráustómh an tachtain sicáta scóirúnta an sonige agus an bhear na Harneis go dtí éon chúlaháin. Seansan só istigh sa chúlach an cúlbára compórta go maithí sin na bhailú agus é a chlána agus tríis tús ó an councó well an passamir stré a ríist mí drachadar an réitóir níl mainte Áth Cliath peachsásta leis an gine agus nó go raibh an ceartan son ag fearlach garman sin é Craobh Iomána agus Pocanna Éirice a bheith ann de Uíbh Fhailí agus sean ceannas fosa ag Jack Screeney agus seansa an bhearna a leidú go dtí gá chúlín agus sin ag teachsústín chéad sosisce Parnell Parnell fós 5 Celsius Parc agus Cluiche Congra go más Screeney leis an councó sin níos fear an cúigú chúlín a siúd agus an bhearna inis Harneis go dtí Páirc. Scóir tastal ó Áth Cliath begó leat an stad seo mar bhfuil tamil ónar dheim siad ar hain scóir an councó sleán heisteach beidir deise an lán tasí sigan san sin é límdon cúlín agin níos túis gan cosantóirí titim siar aber bhadénta go siúd ach fós donna garisteach beidir bhfuil seansar an tarna cúlaigh Áth Cliath imethe ar clé agus ar fórí le go deire bhí seansan son an tarnaíirta me ar stréig Áth Cliath bhí sé cuiinmh gan éon dátar an gúil ach ag an deire taobh an angig búilteige agus faoisimh de Uíbh Fhailí an cúig scór dernach ag Uíbh Fhailí agus catú dul siar go dtí an 8 nómad nuair fór Parcel an cúlín sin an scór dernach ag Áth Cliath tá siad beagnach go mithe den nómad gan éon scór agus san Aderlein tá scórna go leor fuite ag Uíbh Fhailí ag áíir tá siad ag brach chuid bha ar Screeney. Leis an councó i bhábhar Áth Cliath ar Dave Howell. Ar Uíbh Fhailí sínt an sola gortú agus an réitóir dolisteach an féchant an bhfuilte ceart go leor nuair thosnó an imirt beag Pocanna nó Cluiche Leathcheannais ar Dave Howell ag Áth Cliath tá siad gimmar go dtí taobh golf cuasa chlún tarbh an son idir bhfuil aine maith gimmar golf chu déanaach le seo nach aine bhí maithneomh fuair ar lá úntach chun a bheith má beidir ró heúintach ní harmid amach fé sin an councó dulta siar dín cúlbára agus an tá leis bhúil an councó chlogad agus be ó ag an teratán tá agus an tá deirg ag Ben Hines brua teach do Uíbh Fhailí bhí sé dín ar Áth Cliath sin a gláán agus ag an deir Irene agus well an Cluiche son ó DJ McLaughlin is ook gur bhúil sé fear Áth Cliath díreach isteach chun tosaigh agus beidir go meis sé driblódan is leis an réitóir bhí sé díreach in aice leis an réitóir nuair a tharla an Cluiche ní don greibh sé chum máilíseach son bhí sé géireach teanga bháilí anamh cinnte agus stop éigeanta chuir leis agus tócha ag an deir beidir go bhfuil an cúlbára chun ará gur Pocanna Éirice tá sé chun dolamán cainte lena chomhdádóir ar an taobh lína agus beidir go méid carta éigent becholam go meach carta éigent mar ní dolam gur citre glan a bhí an tá fear Áth Cliath fós sínta an sá agus beag tamilín Deirling san le méid cuasaí Harneis ó thaobh imirthe de. Fuair sé buile cheart an son agus tógadh sé tamilín ar teacht Harneis chuig a hé 8 nómad dé goile imithe an sá. Agus an réitóir ríist scríomh in san leabhrán agus rud a Deirling go méid carta cinnte teacht ar Uíbh Fhailí carta buí atá tá an tá agus beidir an tá deirg ag DJ McLaughlin is dócha an son agus fear Áth Cliath fós sínt agus inis teannas beidir teachta seach sa chlé. Dócha Áth Cliath díomach go bhfuil beidir tríis dul amachchas an chluthe le cúpla nómad an nús hí tús únta go chomh idir déanamh gachra de gard
ach le den moment an ús Uíbh Fhailí glan in uachtar agus a teacht go maith ar neis in san nimmert stocha go bhfuil cíno casig ceart go leor ach tugadh sé tamalín ar teacht ar neis chuig a hain agus poch séiristeach a bheith ann Uíbh Fhailí agus réiteoir fós ag leabhart leis na mhaoir agus go hain eile beidir cúpla athriúla déanamh chomá ach so an rud a bheith tastáil ó Áth Cliath ná scór éigeant ó casig fós a féchant ar nós go bhfuil na blianta choristeach agus tá sé ceart go leor tá sé réig chun dul th neis ag immert bout amháin eile agus an tá cinnte ag McLaughlin nach raibh cárta deargan son seo chuing Áth Cliath scóir tastáil go dóite tá gán ó mé dig ón óir dhearnach go bhórtar scór agus dábhrí sin an ceansa ag tastáil chun an bhearnach chur th neis go dtí aon chúl amháin. Council go hard na muir tugann go amig fécant ach ag an deire ar fórí agus tá brúan is ar Áth Cliath an tríú ceanna tá mithir stré agus bhfuil bhí an council ag tastáil agus tá an adóg séite ansa ag an réiteoir tá ag an chéad sosis gan son réiteoirim heisteach a héin chun blog is go gáilt agus ní hógfa ar aine an solis an tasatánsá má se héin a cuaig a Áth Cliath náda sé ag Uíbh Fhailí tris fihanómad immerthe Parc Parnell thosaigh Áth Cliath ar lús lasrach agus bhí cúpla scór den scothachá Liam Dunn, Ciarán Foley, Dara Purcell bhí sé siúd thar bar agus tar nó an cúlaigh Purcell tris cuaig nómad rud a chog go raibh Áth Cliath héanana trí chun ceang agus gan éon scóir ag Uíbh Fhailí tris cuaig nómad chun an cearta thart Uíbh Fhailí tá na scórna fuiseá tá an cuaig scór dearnach fuite ag Uíbh Fhailí rud a haingíine iad th neis agus gan atra inis ach gá chúlín má se na banastóirí I mithe man caintena lena chud immerthirí fear Áth Cliath se Seán Power dar nó ír mánaí le Áth Cliath agus fear a chad na blianta ag immert leis an gúnta agus I chéad chluthe siar 92 agus leanse ag immert dus na dobs go dtí 2000 agus a hain bhúg sé bann a rang a dóna srathe in 97 agus bhí sé de verléide go immert le cuaig a lein chomá ins na comórta sí idir chuaigí fear na dráchtáilethe agus ní léon dát nach gur fear mór amáníochta is a hé chomá hanis slitir fut th neis ag an réiteoir agus tá seansan is ag an dá iarn idir inis agus le ham cuasaí a jaabhsú agus tá Áth Cliath rud a bheith gúthe go luath ná scóir dheimsú chun an misneach a chamád bhfuil an slitir ag fós ní dom go bhfuil agus tá sé ag an cúlbar tá sé go ligand fear óbheora sinna Adam Fitzgerald cuasaí a thosnú ansá agus Uíbh Fhailí a rís an fear fór an carta buí DJ McLaughlin siar a hainse leis a gceansa dí Conor Hardiman Council Cluiche Leathcheannais immert Clishton son ag Uíbh Fhailí an passon ag an deire bróg sem ach over Luke Nolan fósadal Count Cluiche le stócha tris an obair Kruger fad a dhéanamh beg dí mair leis an gréach leis a gceann áras an passamach ón cúlbar ag Áth Cliath Páirc Linehan os na croc ag inis ar rúthair ag fécant ar na rán a fósadal an cosantóir sa tóir ar Linehan ag smuoineh ar pass harteach agus déanta go dtí Leavy inis Áth Cliath tá sé ag immert níos fearach an pass deirna go mithir strés cuméis sin a turn réiteoir ar greibh cailíse agus strach an son agus beg poc séiristeach ag Áth Cliath agus deisicán inis an bhearna chur neis go dtí aon chúl amháin. Dom gur féidir le fear Uíbh Fhailí bheith ag aragónt leis sin beidir go mé carta eile le feiscin chomach agus tíre chun beidir súbhnas agus siochána chamád go méid an carta buí eisethe dúirt mar tá déint an son agus Jack Screeney má se an bheirt lína leachasach DJ McLaughlin agus Screeney inis ar chartaí buiad Uíbh Fhailí agus caiisiad a bheith cuaramach idir inis agus deirna himmarthe berta tá lárnach san immert do Uíbh Fhailí inis Áth Cliath seans ag Foley an countson níos fearige chéad scór le tamil fada ag Áth Cliath agus an bhearna th neis inis go dtí aon chúl amháin. Council smachta howlan son ag imethe haran taobh lína agus I bhábhar Áth Cliath raig sé.
deis is go Cliath dollar announce about one Ella and Council go hard again Darren the Irene Lotion and Tarna Puck Slasset on her straight Dirk Shock D Love Luke Egan and son agus Uíbh Fhailí amach Cofalila Connor Hardiman Favrew in Tarna Éirice agus Thon Cluiche Gaelton son agus Puck Sair a vegan the Uíbh Fhailí tá siad ag trid tá siad fiawsa go mór agus ní léon cheisna go dúcha scríní trasna chun an Council a hógand the Uíbh Fhailí Does ein Coolín a fórsin tachtan Chicata gona Kyle Dara DJ McLaughlin Lehain 3 agus Joe Ryan Lehain a hain a go seo sé an fear hógan na Pocanna Éirice Jack Screeney príomh scórálí na fórna Uíbh Fhailí an sa tránó na cúig go seo ge seo deisir an séo ceann an Council ag an deire ag casa tá díma tá sé níos fearr an Dave Howland Park cúig go iarta mithir stré ag Uíbh Fhailí agus beidir go meisiid son costas ag deire na himmartha Seamus Fenton come ceann an ceann ártha rúthair an cosan tóir fácan íige ag fictar na rana Fenton fós a dul seach seans beidir ar chúl má lena sé leis seach sa láirtí Páirc Linn an seans Áth Cliath a ríist tá buile éirice brunta ag an réid tóiriste an son tá maint Uíbh Fhailí ag féach an timppla ceistú céird go dtíreach a hála ach tá Cluiche feicithe ag an réid tóir sich ar nóg agus tá na lábh sin tamach aige buile éirice inis ag Áth Cliath Uíbh Fhailí chuir na ceistena dé chúise sin ach Ciarán Foley bególa a hógaigh an Council nó Foley nó ní ha ach dar a parcel sin éon fearr contúirteach tá cúil agus trí cúlín sa cléthe go dtí seo ag parcel seo am agus puinte cinúnach sa cléthe deis inis ag parcel ceann agus fethe ar an úrdor ó sa chóir amach Adam Fitzgerald, Parcel Áth Cliath, buile éirice, seansaige gá chúla chur idir na fórna an adóg, séite an réitóir tá ceadaige boga, an Council búlt agus stop ag an cúl bara ach ag an deire, imethe steach sa líontáin, cúlihre dó ag Áth Cliath agus ag deire Parcel a caiic tú anna creadúnta hart an cúl bara, heas sin fód, chuir sin cumán amach, díreach sa chabhar ach ag an deire, Sciorse an trómí ceart agus is steach sa líontáin gá chúl agus sé chúlín I gcuine náda sé. So, anadí teachta seachta Áth Cliath agus is dócha fearr bhí gortathe cían ó casaigh ag fágad na Páirc an son agus beidir go rud cíl for é sin mar níor dhéic se go mát treis an buile sin a gáil agus tá Áth Cliath bear a bheith airicin is an cúil sin well sin beidir an tarna scóir cinúnach sa cléthe mar bhí Uíbh Fhailí go mór san imirt go dtí seo be sé glorgan is freigra éigent agus scóraáil Dómh Héanaar Dave Howland Park tá sé smacht an son ag Mitchell Charlie Mitchell ag rocha steach ní léon cheist an son nach go bhfuil Cluiche an bontáise tucha an réitóir ach caiic sé é a tharntar neis ag an deire agus buile séir bheith gan Uíbh Fhailí de meach sé gáú 3/cé meile chun ceang dhearna go meach buile éirice go héin ach ag an deire cha sé bheith sásta leis an box éir. So an imirta dul ó cheann na Páirce scríní ríist chun ceann socha hógan tá ceann dearna caiilte ar an Dave Ionad an Park híos fuing ach an ceann sa be sin níos compórdaí leis an ceann áirithe sa. Ceann sa níos fearige séú cúlín ag Jack Screeney agus cinnte treis an cúil sin I chéile. Bhí sé táchtach scór éigentí aimimsú dó sé le náda seacht. Céad cúpla scór eile níos rih leham Haribh táchtach beag Uíbh Fhailí gírig an bhearna sin leidú beag Áth Cliath gírig chur leis tá na cosantóir Uíbh Fhailí go brú go díneiste an son an pass sin I bríonn sé amach ag dirty Luke ag an féhrú tá sin nu leis sin na bhanistú tá sé nós prát a tethe mohan ag an deire an blochail den scoigh Derek McBride Fearné Vincent ag an Tarnash ag a deire go dtí Ciarán Foley. Ceann sa contúirte isteach ag iarg é bhanistú agus a bhailúiste an son an lán tasí sin I líam don ag an deire tá sé ar neis gan fearan fuair an dá chúil ag lorg a tríú ceann ach ag an deire cúpla orlach ar dheis agus ar fóríl agus an ceathrú ceanna mithir stréig Áth Cliath an tam ag sleanú an sá insan chéad le 7 nómad agus fithe imethe agus réitóir árá fan gotí gnarófa an adóg uaimse agus be ceadan son de chosa an slitir chormach se chuún an cúlbáre ó bheora Adam Fitzgerald. Ríist fad golóir leis an ceann ártha sa
Tá Fhailí ábhailte de bhuachant ach deachtartíí son iad a críicnú an Fearlar Park ag Cín Burke leis an gabhn áirithe sub a bhráile sé chur Haran Trasná déanta go maithan son ag fearcúil deire sár cholína go siúd agus is mad de Fhailí chumá imirthirí breise is a teachtasteach ar an scóráil. Nis Mícheál Foley, tá go mór san imirt. Ruchasteach ag smaoinmhar an pasa hartasteach déanta go maith geisteachtaí Purcell! Ó ag an deire an ceann, well, nílas ag an mair ag an deire tá sé sásta se cúg sé sin thar an Trasnáin ach tá Purcell ag imirt thar bar fad Tráchtaireacht. Den amach bhfuil dó a cehran isige as an dó a seachta tá ag Áth Cliath rud a ágan an isig bhfuil an bhearna thar gotí cúlí na Áth Cliath Tráchtaireacht Drisleáin bhráló cúpla scór eile gáil Paddy Doyle leis an gabhn sa ísisiil isteach na cosantóirí ggéirgé smachtú ag an deire ní éiríonn lóth agus tá sé thar neisc an lántasí Liam John féhrú ar an Dave lína imithe isteach agus puc sleas a bheith ann de Uíbh Fhailí híos fúngan tá. Seansig Uíbh Fhailí agus an fear thug againn ná Páirc Watkins ach drochíirt ag a siúd agus thar sé deis inis de Áth Cliath dul ar an ansaí agus an lántasí Liam Donna thug an ceann áras an nó tá sé chun an slitir gágant go dtí an Fearlar Park sin é Dara Power sin duine den uachtar a dhimmer ag Leathcheannais na Héireann dar nó an ceann a bhí curtha siar go dtí cúpla seachna chuine gona Corcaigh ar an Dave Howlett tá mé Dara Purcell ríist ní féidir súla chumadidir an bharcéan an son pass go Cluiche de seachtaí Fenton Seamus Fenton féhrú Bert mór haimpel ar éiríonn leis ag an deire ní éiríonn leis tá sé sin na mithe agus pucsair a bheith ann de Uíbh Fhailí agus deisicán is an ála Harrington agus dul ar an ansaí déireann go méidir sásta tá meach scórnú chomhaile có rivan breise an tam ag amach beag trí nóma dam cútamh gortha ag deireann cé lehanach an ceann so ró bhar ró ada agus leis an jumpla cho cruúig ag praba agus an séú ceanna mithir stré ag Uíbh Fhailí. Leis Ben Hines cúlbar Áth Cliath ó chail chuddan na Craobh agus ag an deire éiríonn lotha é bhailú istigh sa lár ach Uíbh Fhailí ag trid go héin slitir hain isteach an son catú anna creaúnta thardómh ní léon bhís nach ná é caiilte go dtí seo agus an ceann san treis an obair crú gur fada dhéanamh an buntáiste agus pastíir isteachtaí lábh fear Áth Cliath agus an is seo chuing Dara Power pastíon Taobh Howland son dí Ciarán Foley ó néomholaibh tá seansa go siúd tart fion cúlí an ceann sa beidir mithe róáda uig féhrú atá sin son tá sé mithe chun talún tá sé na cosa buinte dehan son ar an réitóir agus beag seans éasca go maith ag Foley beidir a héin an ceanta a chur thar an Trasnáin ribh le haní bheith mór an eile le feiscinnte ar inis agus deire an chéad lethe an tá seans eile ag Áth Cliath is dó seach ag Áth Cliath ná a hocht ag Uíbh Fhailí agus caiitúrá marach an dó a chathair ag Purcell bheadh Uíbh Fhailí an áit a bhad níos fearr a catú ard bhola a tharta se seans an isis ag Áth Cliath tarint an dá chúil chun ceann bouta bháin eile nómad go lenú mar sin fácha den am cútamh gorta agus ní léon rud caiilte an son ag a siúd an ceann sa mithe thar an Trasnáin agus Ciarán Foley ríis leis an gabhn áirithe sá. sé cúlín idir na fórna an bhaíoch Uíbh Fhailí beidir scór nó ghfuil gáil tríomh lehan bhreáil ó hééis sin ach ag an deire sleanín an ceann sa dír Haran lína tá si díamach le sin agus an buntáiste tu gur neiste Áth Cliath dó a hocht gona nád a hocht agus nómad na mar sin den amcútamh gorta fácha tugann sé seans beidir déanaach deirnach ag Áth Cliath dul ar an ansaí an ceann sa fácha an Fearlar Park sin i Dara Power agus Well be sé gírig ag chuir isteachtaí fear contorteach dír mar tá déanta ag isteachtaí Dara Purcell scór na úntaach feice uig an sá tránón an ceann sa chomá le héin ceannacha tá sé ag imirt thar bar Dara Purcell le dó chuig scór eile ag siúd agus 7 gúlín in idir na fórna. Agus leis sin an adóg lehama sétan sa Parc Parnell tú anna creaúnta thart a Dara Purcell in sisin an duine tá ag seasamh amach go láidir
de Áth Cliath in san cléthe chuna creadú thart Uíbh Fhailí honí de Harnash in san tréimh se rivan sa isce bhí cúlín maithastí go chéile ach an tarna cúil sin ar ceanóid agus fethe ag dara páirceal well beidir an scór bavó in san chéad le. Rud ágan go bhfuil bearna de 7 gúlín idir na fórna ag le ham an buntáiste ar fad ag curtha na bliana se chatte ag an bhuirean áitiúil Áth Cliath dó an aghaidh Áth Cliath nád hocht ag Uíbh Fhailí. Fanigin sab ag action ile an tarna lecha going go luach. Stach Bruin son an gosan tóir obervá stigan son ag líam Don féhrú casan nuair bhúlan an ceann agus an chéad cúlín den cléthe aimse ag líam Don scór í chuirg sé Stach náach ar fólaí an ceann chuirteach tá sí ard bhfuil si crying tá an tarna scór an son ag Uíbh Fhailí an bhar sa chúne sin fear na crocaig dar páirceal féhrú na cosan tóirí fácan íige go páirceal is Stach Haran tras ná an sár cúlín an son agus tá líne na héireann a gine Corky an ceann caiilte an cúlbar tá sé féhrú tá seans an sa ag Áth Cliath ar cúl agus an ceann methe Stach sa líon tán. Cúl na bharrán an cléthe son ní raibh sé ar fáil an teachtain se chatte ag teacht Harnash treis gortathe ach beidir go dtucha sé Stach ar bail an imrthór an ceann a methe Stach Haran tras na chuirteach go mardas na tosa tá an a bhríomh éon nóir bhín seilbh Cai Uíbh Fhailí bheith cuairmach de seile an son gan bhar sa chúne dara páirceal tá tús úntacha go seán na sús chofada leis a bhar leir Páirc sin é dara power teasta go dtí an fear contorteach sin é páirceal seansaige ar scór eile sin obair úntaach críoch úntaach seo teistenis ar scríoineann ceann dearnach ar stré air agus tá an ceann a bhd níos fearr sinna bhí tastáil Uíbh Fhailí agus dúr an cruinneaige don ceann dearnach chun Dave shot an Park an ceann bhfuil tá fad golóir leis na muir ag fécinn agus sin scór den sco ag Jack tosathe go háirithe an lína lántasach ana bhríomhar seachún scríoineann ceann a ríist tharbár sin trí go ó héamh tá sí agus go héimeach ag an deire tá seansan is Uíbh Fhailí an ceann imeisteach ó lár na Páirc sin scór den chéad sco san imirt da Uíbh Fhailí inis Áth Cliath seans ag fólaí an ceann níos fearige úla chur idir na fórna an adóg sé ag an réitóir tá ceadige boga an ceann búlt agus stop ag an cúlbáire ach ag an deire imethe Stach an dachtartí an son iad a críicnú an fear leir Páirc ag cín Burke leis an gabhn áirithe sabhráile sé chur Haran tras ná déanta go maithan son ag fear cúil deire sár cholína go siúd a go mór san imirt Ruchaisteach ag smuoineh an pasa harteach déanta go maige Stachtaí Purcell ó ag an deire an ceann well nílas ag an mair ag an deire tá sé sásta se cúg sé sin dá chúil chun ceann bouta bháin eile nómad go lenú mar sin fácha den amcútamh gorta agus ní léon rud caiilte an son ag chuir Stachtaí fear contorteach dír mar tá déanta ag Stachtaí dar Purcell scór na úntaach feice ag uig an sá tránón an ceann chomá le héon ceannacha tá sé ag
Fé chun dul her nash in san immer tá siad taobh hiarach is sin ráte tá an chéad le imethe inis cha siad fécintar an tarna trochanómada tá os ar góir tá Áth Cliath in áit réúntaach chafiarrán I léon ceist dónaí gon an nád a hocht agus in áíar an dá chúil sin ó parcel in chéad ceann go lús a cléir treéis cúgnómad agus an son an tarna ceann treéis cearnómad agus fethe sin an difriad in áíre idir na fórna be se saimúil féchant an dócaigh Uíbh Fhailí le héidir caiile agus mar sin isteach san immertá roiint immerthirí measc na bharróna tá anna ábailt ar fad ach tá Áth Cliath be siad héannig glóir beidir cúpla immerthóir eile a thugann isteach in san scóráil dar nó bhí 8 chuig immerte Cluiche Leathcheannais na Héireann de lá ó chuin nuair imríidir gine Corcaí dó an aidige Corcaigh héna hochtaigh Áth Cliath má se tá dímá a roiintas an himmerthirí tá ach tá deisiúnta go conis cúpla seachta níos déanaí chun dul ar náis ag immert agus seansa có dul go dtí Cluiche Leathcheannais an tachtan seo chuing rétóric fearch an chinú go bhfuil go hainge in san áit ceart agus golamid réig don Tráchtaireacht Laighean son Green fósadal fé in san taobh clé agus sin ag féchant amach agus Nílan Green in einslí choláidir sa Tráchtaireacht Laighean is a bhí sa chéad ceann an ceann sa Catasteach Uíbh Fhailí géir géh bhúcant agus is an déanta ag Jack Screeney an pas agus siúd ag an deire róáard agus Irene le Áth Cliath é sin na gáiltar na Oberfrad déanta son ag Paddy Doyle le Áth Cliath chun iad a chur ar an ansaí isteach go fada le Seamus Fenton in ggéir géh gáirdeach mar choúidir an son Cillian Sampson Oberfrad déanta son ag Uíbh Fhailí agus tá sé goide ar náis a chud seansa go héin ar Dave Howland Farcan is dollar an ansaíach tá beagán Tarrington son scuilan an réitóir leis agus tá cosantóirí Áth Cliath maith róhan sin a bhailú brú fós a teach do Uíbh Fhailí tagann sé mach cho fada le Cathal Kiley well tá sé istigin is agus sin fearach hauróig gan éon cheist le Uíbh Fhailí bégan dómh a chafhisteach mar ag an stad seo is dócha ní léon níle chailúnt mar tá siad có mór siar ag an stad seo cai siad go héanrar de thríl ag an stad áirithe seo brú an son é is smachtú fad na talúna héin sé Áth Cliath an rétóric fear agus ag a deire Irene le Áth Cliath dul chun ceang éigentí dhéanamh agus tréis é sin ar fad a chalís déint an son fear tá ciúntaach ná cían Páirc agus tá seansan is ag Áth Cliath dul siar chun é thógant tá Ciarán Foley tá sé tréis a bheith anachrainn go dtí seo in san cluiche agus ceir chúlín má aimsethe go dtí seo deisian is ar ceann eile féchant an ord an Nílan Green a chuirteach go mór sa bheocha an taobh a tógant le héad in sin chéad le seo deisian is ag Áth Cliath tá siad 7 gólín chun tosaigh seansar in chéad scóir sa Tráchtaireacht Laighean ceann so búilte go háir ag Foley tá na muir sásta leis an iireach sin ardíireacht a ríiste Ciarán Foley tá sé tharbh a craing nuair bhíonn seansaige agus a ríist an bhearna ag méadú 8 gólín in isisiir na fórna. Sin ceansa ag Kiley ag fécintar na rana ag an deire scuilann se leis an ceansa é héin nílas go bhfuil an ceansa crainn golóir ag an deire níl an 7 ceanna tá mithe ar fórí le Uíbh Fhailí agus beisi dímát le sin mar tá na deisina á grathúachá ach níl na seansanna á dógant ag Uíbh Fhailí agus le 7 ceang imethe stré beisi sin díon ag deire na himrann ceansa mithe machchan réitóir árá gur a bhábhar Uíbh Fhailí a bheith sé agus ní dún bhfuil dechartaí roimhóra go aige fé sin agus seansa go ríis dollar an ansaí Bhrálón is cúpla scór luach a gáil sa Tráchtaireacht Laighean dúrcha níd Tharraingt náis in san cluiche Áth Cliath tosna leis an géad ceann dar nó leis an scóir sin ó Foley an ceansa cóngur go an taobh lína ríiste ag an deire Irene le Áth Cliath agus le Brian Sheehy é smachtú tá sé féhrú ag an deire an pass dí John Levy seansa go siúd an ceansa a glána ach tá fear Áth Cliath sínta os mo chóir an son ní acha mé céir go dtíreach a hála ach fuair sé buile agus tá an ceansa stoppa henis ag an réitóir agus cóirleis a chur ar stocha bulas i cheann fuair sé neacha mé héine agus tá sé cinnte I bíon agus nadidir me sé siúd in gúil ar dul ábalta dul ar raig an réitóir dul amach an leabhart leis an bhar taobh lína an réitóir dar nó fear Loch Garman Craobh Iomána agus ní dún go bhacha an fear taobh lína mórrán a chuir agus ní dún gúil si géirí leabhart le hainge cóir leis fós á chur ar an son agus tá sé dúr chun cúpla second le thart doch an taring sús an feartá sínta ná íon ó héair agus buile cinnte fuair sin ní dún gúil sé héonsás leis ach ní dún go bhacha
Hainge mórán é achan tá sé cearcolór an dul harnáis raig agus bhí sellh an coolbar go dernach nuair Harle sé sin agus cosúlanis go bhfuil an réitor ag ggéirigh a chafhisteach idir bert níl an coolbar mór an sásta le sin mar nuair stoppa go nimmert hí an buntáiste ar fad so ag Áth Cliath idir tréis an Uíbh Fhailí stoppa ach ag an deire tá sé chun é chafhisteach tá beidir dos éon duine mar sin timppla ar an réitor tá sé rálótha bogí siaran agus caiigh men slitir isteach ach ní mór an eisteach de hasise de tartá tá sé catisteach ar bhreáil Uíbh Fhailí is sin na bhúchant agus beidir scór a gáiltas ag an deire Áth Cliath teachtamach agus an ceansa smachta go háling agus deise chunis teachtaíonn taobhile an Páirc tá Uíbh Fhailí a trid fós ag Áth Cliath tá cumán catan san tá chalís ní léon ceiste ar an réitor agus beag buile séir ag Áth Cliath agus tá cartanis le bheith spáinte agus is tócha gur an fear tháinig isteach. No fear Áth Cliath go dtainn atá ceantach agus cá cúpla carta buí tucha tá beirt Uíbh Fhailí tréis le seach sa leabhar agus tá on ó héithir ó Áth Cliath ach tá sé ag leabhartanis leis an tarna duna ó Áth Cliath agus sin an tarna carta buí tá peocha Jesús an son ag fear Áth Cliath sé Páirc linnehan atá imethe isteach sa leabhar agus níl sé héon mór an sástach tugann sé deis de Uíbh Fhailí inis tart fé on scór ní léon rud fuite go dtí seo tarna lecha tá cúig nómad de sin imethe tá an ceann son imethe isteach Haran Trasnán ag an onadí Cathal Cailí de rá go bhaigh sin na Pocanna Éirice hógant sin díreach mar tá déantacha agus beidir go bhfuil an teachta níor tosnathe ag fear chail chorma chaileachig. Leis Áth Cliath agus Dara Power Carrick tastála an deir an pass me heisteach an santín fear contúirteach parcel scuilann sé siúd leis chomá agus inis tá an searnáis go dtí Dara Power sean go siúd ar cúlín ag an deire an ceann son a methe ar chlé agus ar fóríil an cúig go bhuiireacht ar stréig Áth Cliath agus te go bhfuil siad níos fear ní dom go bhfuil siad ag bog a chomór chun ceang is a dhéad díos agus beidir go midis díach nach bhfuil bearna níos mó idir na fórna an a déile nisig fáil fé réig le teachtasteach agus so go an tam chun na haíon a fear Áth Cliath fágan na Páirc an son hail agus beag deise chunis cúpla duine nua le cosa uaire a thógant isteach don fé cúig nómad na mar sin an tá fách an pacamach an son agus fad go leor leis ag an deire Uíbh Fhailí ach ag an ceann áras an pass amach go cliste go dtí Lucaí an óntalach fuair tá deise ag an ceansa go hardach ní bheith an crunas again ní dóilm ag an deire Praban an ceansa ar chlé agus ar fóríil an tochtú ceann na mithir stréig Uíbh Fhailí. Leis an ceansa búta éasca go maithan san ag dón líomhí agus tá seansa go siúd ar cúlín well bhí sé sin ró éasca ar fad ag Áth Cliath scór má agus an bhearna inis ag 8 gúlín a ríist. Mehamach Haran taobhlína agus bhábhar Uíbh Fhailí a bheith an ceann áras op a bhreáil ó cúlaáil agus breathan tú mátá siad chun seansa bheith an cluiche sa a bhuachant go gaithidís brat glas a gáirdeach an sa tá seansa inis ar Dave Howden Park leis an boc sleasa féchantar na rán ag an deire díreachtaach sa láir hain siad leis an ceann áras ach ag an deire na súla buinte den slitir agus an buntáiste agus sellh harnáis Áth Cliath an pass amach an sách ríist chalís eile feice ag an réitor an cumán cailtan son agus puc séiristeach ag Uíbh Fhailí agus sin fear chéna Cathal Cailí thógadh an ceann áirithe sa agus beidir díag ar níu go bhfuil Uíbh Fhailí fós a frach in san cluiche ach tá bóthar fada ó sa ggóir. Cathal Cailí níor bhúil sin ceann sa rómhá ach ag an deireas cuma díreach Haran Trasnán scór má heileán son ag Cathal Cailí agus an bhearna harnáis go dtí seach gúlín aige. Áth Cliath an fear Lár Páirc sin anna chluimar aige Dara Power amachtaí a choimar thóir Lár Páirc a dóna líomhí ach an ceann son a ríist methir stré tá dóin den immert ag Áth Cliath ach níl siad an ghiúil ar na ceang sin na seansanna sin Shriek nu inis deisiá teacht boutáin eile an ansaí an ceann sa bailithe go clisteir Dave Howden Park
Tá Ryan Murray Gloric Shelvig and Derek Tenshi Shaktin Far Contour to Parcel Marco Luder and Son Tá Dara Maher agus Jenta Gamahik Fari Valley and Tamsa Tarishin Mishnachtovak again Dara Mehamak and Lina Howl agus and Raytora Ra Fanigi Lumsa agus Desh Gahang and all the Harrington Council Stocks a Laura Kivali reached Ross Conking agus Tan Council Smacht again Varlar Parker Shin Keenberg for Shikulin Manis Tushka Akan Council reached Toshta Roa again Mehamach agus Neu Shans Kylton son Eik Ivali Beshi Harivati Machlashin Shanson Ta Meher Stray agus Mother Laha Cliath Tigan Sheet Fos Tashit Contosig Ach Ta Ober Fos Ledenov and Dave Howlett Hamidanish Clipper de Maroriak Ivali a reach the Chachtamaclash and Gown or Hessa Gurige Vokant Achagan Dera na Cosantorio Áth Cliath Gurige Smacht Ugas Shindir Marta Jane to Áth Cliath Nisha Chacht Tá Nimmer to Dullo Count na Parc Parnell na Grey na Fos Chachti Nunti Honig Chacht Áth Cliath Shin Uíbh Fhailí Kevin Lahif again Darren Counts Agus showed Tosh to Gamas score Untakansan Áth Cliath Vi sé Chakla Tamalin Agus an Bjarna Hernash Gudi 8 Gulin Council reached her and Lena agus tá Cuidfa Iireachtaí Mehamach her and Daw Haved and Parc and Raytora Ra Fan Togiki Vur Godama agus Nor Derg Misha Beg Shans Lanund reached Lesh Nimmer Den Omadim has a Tarna Lachen so Och Gulin is reforna Do Doig Gwyn Nod De agus an Waira Ra Kanashiv Dohan Major Ave Idir an Fartha Togant Poc Schlasse agus an Te is Congreen ni Rev Dohan Major and Son Atra agus Dovrishin tan Bontosh de Kailtig Áth Cliath agus Deshinish so Vedas Gulche Chane Chavistach Idir Bert agus an Tam ag Melt agus ag Machten so an Raytora Tegigi Sheeran Son agus Kaing ag Farag ag Eirach ag Dara Farach Cliath an Kaing ag Ivali ag Trid agus Dachar Ainge shall have Glana Vukan Tashek Farah Cliath nor vi share na glún an son Yari Glashe Smachtu Tashe Reach or nos Pro to Te Egirike Smachtu Ishtig an son Ege Dera and Lon Huli Brian Sheehy Osna Crokig Block Alden Scott Dentagi Vali and Council Mehuha and Tamar has up Eder Gulcher Nash if you're Lahange shall have Glana Kamad Pass Mashak and son Olim Don Tashanson Ish Egi Vali or Kul Tashit Connection of Ulish Dakak Egen Dera and Kul Boris and off card Vi Shanson son Ag Dooley ach Egan Dera and Council Imma Hamak Puck Cuig Vader agus Shaska a Veg Aun o Vi Shans Untakan son Ag Ivali Erchul ach an Buile Derna Dirk Stoppaha Cool in our era has to go agus Comet Harshid and Desha the Kahal Kylie reached on Mulla Cuig Vader agus Shaska agus Big Shans agus Shud better in Varna a Laidu Bout one Ella Ocht Gulin Atra Gawchean I'm sure a Kylie on her Honig Shestach Maronti gus tá sé gur ginish trio cean gáil tá Dohan am a fáchas a cléthe ag Gíomhálaí ach mar bhí rá níos túisce Braham gúil cool ag tastal Kylie leis an gceann sa Ísl golóir bhúlann sin ceann sa ach ar fóríl tá sé dímach leis an gceann sa Dehu ceann atá Cailte ag Gíomhálaí agus a rís an honada a tachta seach ag fágan na Parkinson tá Tom Dooley capam agus tugann sé deis rís cosa úra freiseálta thugann isteach tún ceafra úra dearnach na mar sin atá fágan Coolbar Ben Hines agus stocha an Greens sa teachta isteach níos ládra le cúpla nómad an ús beidir go méid dúláán ar an Coolbar a rivier na himmartha Dailá leis an Green ach tá Áth Cliath compórteach ag an stad seo sa cléthe ach Ífálaí fósa tríd Áth Cliath inis agus an fear contour Parcel Pass Corishirige tá Shanson isis scoreile ag Áth Cliath ach Nílan Council tóiste go maith ag an onadí Kevin Lahif for sé ceann má níos túisce ach an Council na mithir stray seach gúlí na mithe nó seach iirecht ar fórí le Áth Cliath agus an Coolbar ó Ífálaí Adam Fitzgerald gamar leis an bochamach tuigann sé go maith bhfuil scór ag tastáil ach tá Shellah búte go héascan son sa láric Dara Paran pass amach go siúd agus Áth Cliath láidir tá Calís feiceithe díreachos córsúla an Raytora agus ní léon ceiste stocha fé sin tá Shanson isis ag fólaí chun an Council a thógann tá sé tógann chud ama dul trasna chun é thógann tá sé tríise bheith úntaach crainn go dtí seo
os na Pocanna Éirice agus an counsá díreach sa lár. Nis Uíbh Fhailí leis an ceann áirithe sá. Dhéimar sé siúd dar nóg le Ceannais Laighean go na Gaillimhe cúpla seachtain ó chuin sé sin ceann na bliana sa chaite agus dhéimar sé go na chorcaí chomá an counsá ag Fhailí tá sé Harbh ard is bra leis de bhúla go háir déiring isteachtaí clós an tébéal gabh leis ach is cuma é sin tá an counsá me Haran trasnán címan san go bhfuil caithil cailí síos le gortú agus cailúnta bheith ann cinnte mar ceannas na himmarthirí mór a féise cí Fhailí le cúpla bliana nús agus a bhór an trúd dámneach ar siúd a cléthe rág an treis Tráchtaireacht mar anadí. Má se négúlín idir na fórna Áth Cliath ag fiochant go maith an stad áirithe seo agus beagdí mar Uíbh Fhailí nach bhfuil fuite in san tarnaleach ach an dá chúlín ag caithil cailí tá sé gorta inis bhí sé gorta le reinfá seachtain íonús ní raibh sé fiúr Parnell na seinseir nach irid ach is tócha é gur Tráchtaireacht an misneach a thart chum ráidethe agus don bhuireann ach tá sé sínta tá buntáiste ar fad ag Áth Cliath dó trídig gona nád a de banistóir Uíbh Fhailí ag féchant an son ar na ranatáge sin ag Gary Cahill dhéimar sé le Uíbh Fhailí ar feadh reinfad de bhlianta agus dar nó fear bheora dhéimar sé reinfad cluiche Ceannais na hÉireann le beora ceannas na clubbanna ba bhó in san Craobh Comórtas club thar na blianta agus bhí sé ann agus bhúg sé ceithre bhain ile éireann le beora agus 8 gréibh an chundéil in na club chomá agus bhí sé mar derm sé ar Parnell agus ar óirna Uíbh Fhailí thar na blianta fear higan an amáint agus fear úntach amáníocht agus catú anna creadúnta thart beidir don bhuireann ar fad in Uíbh Fhailí le cúpla míonús brethantú go bhfuil rudaí ag casa ar náis agus go bhfuil próséis agus struchtúr agus mar sin ag gceart ach tugadh sé tamalí níl rudaí dul go madómh tránóna ach tá siad fósaigh tríd an counsá imithe amach ar an líon ar an Dave Howell agus beag buntáiste éigeanta Uíbh Fhailí inis leis an ceann áras a beidir é chuirteach díomil na cearnóga agus féchan bhfuil seans brat glas a gáirdeach mar an táime goach tá idir teachsústíon tarna sáis gan counsá ísle agus a rís an sellmh caiilte éasca go maith ag Uíbh Fhailí an son agus tá deisir Dave Howell den Parc ag Áth Cliath ach níoan cos an tóir sleanna an son sin é maithreach ag an deir Irene Lowe é a glánach díreach isteach dí fear Áth Cliath I mín sé do chamáin ag a siúdach tá go leor ó Áth Cliath ann chun é bhallú tá Uíbh Fhailí fós a tríd fad na talún kickan son tá na peladóir go maith Uíbh Fhailí freisnach tá an counsá ríist ag Áth Cliath Congur cumad an taobh líonach scuileann réiteoir leis a brúntaach ag Uíbh Fhailí agus tá si tréis sin na glána rás chun sellmh inis tá bert ó gahéin taobh dulach fear Áth Cliath tréis sé gáil Davy Crowe chail me chut na Crocaig sean a Cliath inis sé glána tá bert immerthireachs gan aing á bharcáil an duine a bhúla ná dara power an counsá ar fóríl bhí amaige bhí spásaige ach ag an deire ar fóríl tá na seansanna cinnte á crothú ag Áth Cliath ach níl beidir siad ar fad á dogan an counsá bogtha go tappa isteach ag Uíbh Fhailí tá scór tá cúlaigh tá stálaach tréis an obair bhathair fad a dhéanamh an ceann deirnach an pass deirnach an mithir stréach fós tá siad ag trid fioch agus ag fáiléir tá sigan son tá sé ar náisiá tá siad ag gur bhoga isteach ná lines an son trúr mór haimpeir glóir carach an son lines fós a dul Uíbh Fhailí ag sleanathe ag an deir deir an réiteoir greibh na cosa buinte de agus puc sé rééis go maith bheith ann de cailíon isis. Se Puc sé bheith ann ag Uíbh Fhailí ní éicim se cailí beidir gúil sé mithe gortathe is tócha gur an fear thógaigh ná Joe Hoctor agus tá sé nua ar an Parc ach is tócha an counsá éasca go maith tá trí chúl gláán idir na fórna négúlín ach má dhéann sin counsá beag rudéigean níos fearr ar chlár na scóir de Uíbh Fhailí an counsá tóiste go maith aige thar an trasnán agus scór maihan son ó Joe Hoctor chun an bhearna a leidú dí 8 gúlín ach brethantú gcónaí Áth Cliath compordach sa cluiche níl siad beidir ag immert chomachas gur bhreálótha ach a déanamh dóthain chun fannacht chun ceann dó trídig má se i gcuine nád a héindig ag an tarna sos iscansá agus an buntáiste go mór ag Áth Cliath
na scór na beidir níos fearr sa chéad Laighean dá iarn an dá chúlas tócha ó Dara Purcell fós a seaamh amach mar na scór na beháchtaí sa cluiche. Bhí seansar cúla Uíbh Fhailí beidir 8 nómad ó hin na mar sin ach cosint anamh déanta ag an cúlbar agus an countsa sábháilte i meach le haig bula cúig féidir go seaca agus an iirecht sin chur a haran trasnán ag Cailí Máise deise na himmarthirí Jokic is go hógant ar board agus dos é nómad na mar sin le dul breathan tú ó Uíbh Fhailí má thoisiid chun an countsa a bhuachant go gahadís cúl a dhéimsú. Dearg le Uíbh Fhailí dó a fithe cúig dhéimsú an tachtain se chatte gine Cail Dara. Der Harbh Congress sa chéad le chorm ein cúlín déag an taobh ach an son sa Parnell bhí fios an a bhór ar Uíbh Fhailí agus gá chúl úntaach ag DJ Leathcheannais agus ag Joe Ryan rud a gág go raibh bua compórte gomacha ar Cail Dara agus an áit buinteach in san Cluiche Leathcheannais an sao tránóna dar nó casna fórna seo i gcuine bhí chéile an noras Cluiche Leathcheannais agus an lá áirithe sin bhí bua de gá chúl ag Áth Cliath ar Uíbh Fhailí dó séideag a gcuine ná de séideag agus ag an stad seo dhearfa marach naíonn le Uíbh Fhailí cúpla cúla gáilt go méid an lá ag Áth Cliath ríist an seo. Rís cúpla óna díile tachaseach Áth Cliath berta tachaseach an taim áirithe seo so ag fágan na Páirc an son tá Páirc Linehan agus aber bhd déanta go siúla go rís tugann sé deis beidir don Fannéil dína nuair riil agus stoch iver fithe má se tá freisin tachtaseach sin é cín bail ó Chaisleán Chnocha agus ag fágad an lántasaí líam don so na harrá dhéanamhanis ag banisteoir Áth Cliath agus deis agus na himmarthirí áit beidir a bhainteach ar an bhorn don chéad cluiche eile is an pacamach ón cúlbáire rís cóirt an taobh líon an sa i Parc Parnell tá cúpla eitleán isteachas amach ón airfort taobh hir den sé péil don tránón ar fad tá Cailís an son feicithe ag an réiteoir agus buile séir bheith an Uíbh Fhailí inis caiisiad an slitar bhoga go tapig mar gúil na scórna ag tastáil go dóite uthe seo chuing an leachúlaí lár sin é Cillian Sampson buile maithe go siúd ibristeach go héifeachta dín Far liver cúdig sin in lines pass trastan seo beidir go bhfuil seansúnta ag Uíbh Fhailí ar cúl sár cúl an sin ag Charlie Mitchell díreach mar a has to go an cluiche díreach mar a has to go Uíbh Fhailí agus inis tá siad thnáis sa cluiche dó tríd ag Áth Cliath héna héinteag pass cliste isteach go dtí Charlie Mitchell a bhí ar imil na Cearnóga agus bhain sé praba úntaach as an angach scóir den chéad scó an bhearna inis thnáis go dtí cúig cúlín. Nis fi mérá gribh cúil ag tastáil ní amháin don cluicheacht Uíbh Fhailí tá cúil fuite agus inis tá sellmh thnáis ag Uíbh Fhailí targ sé sin spreagad dómh ní léon ceist nach gur cúil den chéad scotha bhí anna caiisiad inis beidir leanúnt leis an countsa sleánathe ag deire ó Áth Cliath tá brúin is teach go hainge gírig ruchaisteach agus sellmh a bhuachan tá sé thnáis ag Uíbh Fhailí aber bhd déanta rís an tondí tháinig isteach Joe Hoctor fuair sé scór maithó fog séir níos túisce tá sé curtha chun talún tá brú mailte ar an son tá cabhar de díach ag an deire an countsa sleánathe an líne is go cos ó ghuiine dimróí Áth Cliath an son agus tugann sé an bontáiste de Uíbh Fhailí agus tá seansan is acu dollar an ounce an Vaidis Eric Joe Canning a dhéanamh beidir rud a dhéanamh ón Dave Líne sinníon cheist an fear hóigh ná Cillian Sampson ag féchant an orda buile réúnta maithe isteach sa Cearnóg fear Áth Cliath agus an slitratréis na méir a bhúlach beidir gur leor sin ní leor mar tá sellmh thnáis ag Áth Cliath nó ag Uíbh Fhailí agus ag Cailí ag casa go híise le géirigh duine bhainteach sa Cearnóg chun cúla dhéimsú de Uíbh Fhailí ach ag an deire an tá le Áth Cliath an son agus an council glanta nó le glanta tá siad déanamh dóhan as an council na chlána mar tá brúnta go teachtaseach a Uíbh Fhailí níl siad sásta leis an council í chéile tá an lán choulaí de Áth Cliath Brian Sheehy mé chun talún an son beidir tuirse go mór le héanaar deile agus tá poc séir ige Áth Cliath an réiteórará go raibh beidir iireachtaí Uíbh Fhailí an son agus Cillian Sampson beáín míad leach agus se tá carta buí brunt an son ar Cillian Sampson Farrella ó Uíbh Fhailí agus sinnéon captéin comátá an lán choulaí de Áth Cliath sínta an son Brian Sheehy ach beidir chun
Sosa hart don bhuir níos móna angéile tugadh sé tamálín chun Tráchtaireacht mar tá cúilsin tréis Uíbh Fhailí Tarnais in san Cluiche tá dóhan amach tá 9 nómad agus be cúpla nómad am cútah gortathe chumá agus dábhrí sin an chéad scór eile chóntácht an cúlbar take amach Ben Hines chun ceansa a thógand. Hines a seach sa lár agus Uíbh Fhailí arís treis an ceansa bhuachan tá rihan rás an isló an cúilsin treis mis nach a hartúh tá sé géirí beidir ceann eile bhaint amach ag an deire sár cosan de stigan san ag Áth Cliath a ríist deachratín or tá slitter búis acha tá sé caiilte ríis go héasca agus tá siad beagán í nervhíiseach istigan san sár aber déantan san ag DJ McLaughlin bhí cool again tuachtain sicata ach an cool bar ag seasamh an ód an san sin é Ben Hines de Áth Cliath Droch fast amachchan san droch lana tugann sé deisiúnta do Joe Ryan an ceansa ag Ryan Haran trasná agus tá bhearna ar naisianis dí ceithre coolín bhí seansúnta an san ar cool ag DJ McLaughlin de Uíbh Fhailí ag an deir cool bar Ben Hines san áid ceart san am ceart an ceansa sábháilte ach ag an deir Joe Ryan leis an iirecht ó Lord Páirc agus táid ar nas go dtí ceithre coolín tá na scórna deirnach an trí ceinn deirnach tagad Uíbh Fhailí sin cool agus gá choulín. Má se ceithre coolín idir na fórna bhí mé árán níos túisce go raibh Áth Cliath ar gompóir ach beidir nuair bhí na seansan acu go raibh de ceartacha bogan níos mó chun ceann tá beidir cuairtú éigean de chuirteach an san de Uíbh Fhailí sin é deir maithair beise go brá agus tá an imirt chun tosnú a ríist leis a bhar Lord Páirc Áth Cliath sin é deir power. Power leis an puck sleas a tras na hain sé isteach sa lár rás a ríist Purcell siar a hain sé leis gan so go cliste go dtíomhar a seach sin é Dunleavy ag fécinn ar na rana isteach a hain sé dín anadí a tháinig isteach an san sin cin bail ceann íseal ag bailach ag an deire an cúlbar a roch siarchanna sin a bhailú Adam Fitzgerald féhrú cabhraigh tastáil ní léon ceisnach raibh strach a déint an san agus Cluiche feice gan éon ceiste Gearóid me Craobh Iomána agus réitóir áránis gur puck séramach a bheith ag Uíbh Fhailí agus tá an tamig mach tá fós sé nómad go le de gná ammansa agus dhearann go mbeidh beidir gáú trí nómad am cútah gortathe chomá dá bhrí sin tá am fós ag Uíbh Fhailí Tráchtaireacht sa Cluiche tá am a gcónaigh Áth Cliath é a bhuachant agus gach seileamh inis chótáchtach cúlbar im Harnas sa cúl de Uíbh Fhailí agus tá seansanis an lán choulí sin i dara maithair fad galóir a chuir leis an gceann áthas ach sár go bháil istegan san ag dara power is brá leis an lábha chuir an áard agus seileamh a bhuachan mar san inis tá Berto Uíbh Fhailí siar an san duine bháin ó Áth Cliath sin é cían bail ach ag an deire tá sé mithe amach Haran lína deirig agus an buntáiste Harnas inis dín cúlbar ó Uíbh Fhailí agus Fitzgerald be sé géirig an slitter a bhúla chomh maris a dhéiteach sé ag féchantar na rana Ceansa díreach sí sa lár seileamh a ríist ag Áth Cliath níl mar éiríonn le ifar a sé Samson Sarmhuile a hart don slitter tá sé búis inis é Kylie ag féchantar na rana pass trasnan so dín an díal tháinig isteach sin é Joe Hoctor ag fécant in náda leis an ceansa táid Harnas go dtí aon chúl amháin sár choimert an san amast na dosa ag Uíbh Fhailí Kylie go dtí Hoctor agus a níis an ceithre scór deirnach ag Uíbh Fhailí cé a chreidach é sin má chríoc níimiidir chóscór beag denómad fé rógaing má chríoc níimiidir chóscór ríist beag Pocanna Éirice an son a gin dóid trídeig ag Áth Cliath héine trídeig ag Uíbh Fhailí agus tá go hainge fécant inis cáhfuil an slitter tá sé I lábha cosantóir Uíbh Fhailí ag ní airíonn le sé glanna tá sé ar naisteis inis ag Dóna Levy féhrú tá Uíbh Fhailí ag tríd agus ag tríd agus ag tríd agus 9 lines ar Dave Howland far tá sé ar naisteis ag Áth Cliath bhfuil Cluiche an son níl a deir an réitóir tá Loch Lanta Áth Cliath ar buile leis an gine sin is tócha nachhfuil éon buile séirbranta ach ag an deire tá an adóg séitethe agus an réitóir dul I mún cainte le na cholachaí ar Dave Howland far tá anna siach sa Cluiche dóid trídeig a gona héine trídeig agus is tócha ag deire na feideáise chun é chahaisteach idir Bert Far Áth Cliath Seamus Fenton atá sínt an son an green ag boga isteach dí an bosca Tráchtaireacht an so geall leis an stadse agus cuman í léon tas hí dóhanúcht ar gréine going níos túisce ach mé caint leis an bharí an chlár na scór taobh lingan sá
Malachio China ó chunta na hirví tá sé á dhéanamh le 7 mbliana agus 20 dúirt sé agus dúirt sé ní minic chuir an gríineisteach ar an Musca Tráchtaireacht an so I Parc Parnell tá mid goléireann is ag fear ar an réiteoir an slitir caitisteach sela bheith Áth Cliath tá siad cool chun ceang scóraigh tachtisteach bhfuil an muir árán son go bhfuil sé sinna mithir fóríl an 10 counter stré agus gahain inis ag fear ar chúlbáir Uíbh Fhailí Adam Fitzgerald fad galore rís leis an gceann so tá trí nómant go le de gná am tá Uíbh Fhailí ag feabhsú a gcónaí ní léon ceis fé sin Cailí agus nachtar trééis difriúil an a bhór dhéanamh an ceann sa mitheisteach Har an trasnán ag cathal Cailí dúirt mé níos túisce dá bhaidí sé thugann seach an éair go néanaach sé difriúil tá sé sin dénta an bhearna is contúirtí riamh in éon cluiche gá chúlín inis idir na fórna dó a 30 ag Áth Cliath héna 40 ag Uíbh Fhailí. Má se tá héna cethir a stíigh chéile aimsethe ag Uíbh Fhailí hí 9 gúlín atra den ómad ó hin tan bhearna inis ag gá chúlín agus tá rihanrás ag Uíbh Fhailí Joe Hachtar inis leis an gceann áirithe sa bhráil ó dul go dtí Cluiche Leathcheannais Laighean an tachtain seo cúnaí léon ceistan son nach go bhfuil na cosa buinte de Jack Screeney agus beg puck séir eile ag Uíbh Fhailí agus nadidir mé ché thógan ceann áirithe sa an réiteoir mitheisteach chun a bheith in san ád ceart an fear thógaigh ná Screeney bhí arás ar fad sa chéad le thug sé siúd for bhórdas na Pocanna Éirice an son tháinig Cailí isteach thug sé siúd cúpla ceann ach tá sé fácan isis fé Jack Screeney leis an gceann áirithe sa tóg ag an deire ar fóríl beidir go mbeadh sin níos fearr é ágant le Hachtar nó le Cailí mar tócha bhí beidir cúpla ceann caiilte an bhar chéine Screeney sa cluiche sa chéad le má se trí chúlín fós idir na fórna deirn go mbeadh trí nómad am cútamh gurt a ríist ag deir na himmarthe agus má se Áth Cliath glóric scór an ceann so Har bheith fada praban agus Har an lína agus gur puck sleasa bheith ann ag an deir híl mis gur puck sleasa bhí ann nar bhain sé an lína deirg amach ach tá sé rán son go bhfuil sé ar fóríl is don céadúr go nuirt an muir gur puck sleasa bhí ann ach an son beidir raibh sé teach ganí leis scúil agus ará bhfuil tá an muir chúlar á go bhfuil sé ar fóríl ach ag an deir se puck sleasa a bheith ann de Uíbh Fhailí agus go haing ag fearre ar an bhógra thucha gníos ó héobh amcútamh gorta an nómad go le a go ná am fácha cúil glán idir na fórna agus fad galóir leis an puck sleasa an ceann is fear sa cluiche go dtí seo ach ag an deire Áth Cliath beidir beáin de nervhíse choristeach orthe lár parca agus ar fud na parca inis airíonn lohéis sin a chur chun ceann bhráló scór agus an dá scór chur idir na fórna 10 ag Purcell léic na himar sa chéad leán chun ceansa garad agus is stachtí láh an cúlbáir agus Uíbh Fhailí a teacht bát amháin eile brúan son Berto Áth Cliath gur gé bhálúta Uíbh Fhailí tá Luke Eganach dénta go man son anadí Áth Cliath sinna Eddie Moran agus ríist an ceansa caiilte beag dímártha leis an gceann áirithe agus na ceann atá caiilte isteach dís na tosa ag Uíbh Fhailí tá siad ag iarraigh scór nó ggóile chun iad a hairtar neis sa cluiche inis tá fearr leis héin sa lár sinna ihar a cúteag 9 lines was adol ag swin ihar cúil níl tá sé sásta cúlín a hógant bhí sé fácha leis héin a lár na parca 9 lines de Uíbh Fhailí agus an bhearna leideithe ríist. Dó 30 ag Áth Cliath sin 9 gúlín déag héna 50 ag Uíbh Fhailí sin 8 gúlín déag tá 1 chúlín amháin idir na fórna agus beag sé nómad am cútamh gorta well beag dóhan action fós a going tá seansar a déh eile inis ag Áth Cliath tá sé is smína beidir cúil níl mar tá ábarúntaach dénta cosantóirí Uíbh Fhailí agus tuigeann siad inis cúpla imar thóra Áth Cliath meithe síos le crampa cúlín amháin idir na fórna tá na scórin ar fad le 4 uaire aimse ag Uíbh Fhailí tá sé ggéirge sin ag International tá sé fuidir sigan son ag cín bail agus bhil socróg sé sin Áth Cliath tá sé héana meithe síos le gortú trí sé chur Har an trasnán an bhearna th neis arís go dtí gá chúlín dó cardeig a gcuine héna héindeig nó gcuine héna cúideig ach tá Bert ó Áth Cliath sínt an son dúirt an muir howlan son go mbeadh sé nómad am cútamh gorta going má se beag dóhan ama fós agus na fórna an ceansa a bhuachant ach tá Uíbh Fhailí is tócha tá sé ggéirigh
Slitter Voga Gamarta, the Hemorrhoid Trish, Áth Cliath Hartung, Captain Stador, Norvi Negulina, and four near Dahat Nomad. Gorev Áth Cliath Comporta Gama, Conan Carta Hart, Uíbh Fhailí, and Cool Shin, Charlie Mitchell, Trish Craobh Iomána Fé, Tasha Trish, the Harren Ternash, Gomor Cliath, De, Numarshin Dirach Deer Streka, Agus reached, Bader Gameshitson, Costasuk, Rivieric, Fogan the Parkinson, Ta Joe Ryan, and Cliath Immerheg and Varlar Parka, Agus Tráchtaireacht, and son is Dokagur Iver Fehetown, Agus Masha and the Hapraha, all Ionad Eg Darren the Himran, so Takul Noba the Martian Fos Eg Dorian, Áth Cliath Taring Harnash, Gall Hulin Contosig Leshin Eric Shin, Ach Desh Fos Eg Dorian. Nish gach Shelf Hone Talk, the Áth Cliath Richter and Ouncy, Ach Shelvistigan son, Buta Gahaling Eg Uíbh Fhailí and Passamak, Di Keen Burke, Farhul Dira, Nishtri and Captain, Sinead Killian Sampson, Ach a Rish Drock here take a shoot, better gonna broke Shemach, Dove Eg Darren Yenig, Marta Shelf Harnash, Áth Cliath, Agus Eg Fenton, Ach a Rish to Anna Hossan, Dianavistigan son, Eg Áth Cliath, the Eg Uíbh Fhailí, Ta Cluiche Feke and son, Egan Ray Tor, Agus Beg Pucks here. Eg Uíbh Fhailí agus tá Coolbara ará tógig mise tógig me Gamar mar go bhfuil scóir ag tastáil uinge. Uíbh Fhailí inis gá chúlín chun deirg agus ceir nómad nó mar sin fácha bhí gortú cuoinnig ag an chéad nómad an amcúilteamh gorta, beidir go méid nómad nó chuige second nó rud ag an deile chuma curtha leis an immert sa inis Áth Cliath gur ag smach dúistegan son déanta go maitha tá brúan son ag Darren Ray Tor leanaí ar agus tá cumán ordan son í léon cheis fé sin Fuishef Áth Cliath agus an Coolbara Tachtamach, better go make sé chomada, chud ama Hogant agus an Taumaveld. I reached a couple of immerhor eile ó Áth Cliath me shees and saw during Craobh agus Tertian níos móna ein rodella. Agus Áth Cliath, Réitor reached a Glarth le Far Uíbh Fhailí sinné Charlie Mitchell stoke an Taumsa, agus tá Carta Bui, Brumta Mitchell sinné Far Yamshik an Coolbara Áth Cliath me Harnash sa cool tá she can Hogant. Fake here on Foley. Farvi Harvick Crown Dovan saw Chalk Nona Bravalish and Council Hoyim should Cunas Actitum Har Park Parnell and so Nigaro Faburon and so Deshinish Sheg Foley agus Áth Cliath Fad Galore Lesh Willan Crinus Ow Neil Dera and Miher Stray agus Tan Bontosh Harnash and Isheg Uíbh Fhailí Margawil Shelevaka Ta Gone Omad Gwelenu Marshin Fág atá gá chúlín idir na fórna sin an bhearnas massanéin Cleamáníocht a mar má dhéin an Iranella cool be sé dechar Tráchtaireacht tá Shelf Harnash inis ag Joe Hoctor ag fécintar na rana tá sé Uíbh Fhailí tá sé meisteach go cliste deisianta ag Kylie Fé bhrúach Darren Ray Tor go bhfuil an number catóca as an son ag cahal Kylie tá sé Harvh crosta leis an gine sin ón Ray Tor bhí immerthóirí ag stracha as agus well, ní hóking ar níl gom cadén rá eile bhí aige. Ag an Darren Coolbara Áth Cliath Ben Hines a Tachtamach an Taum Marthas agus a ríist an Taum ag amach tá fé bhan an dá nómad inis ag Uíbh Fhailí cool a gáilt má tá si contact Harnash sa Cliath an idir Harnash go húntaach in áíir catú Anna Cradúnta Hartóbhach Áth Cliath inis it's an áit níos fear címan son go bhfuil Farrella Foley sínt an son le gortú tá seans antá ag Áth Cliath cool tá si glán isteach ar Coolbara ach sá bháilt den chéad scud déanta stig an son ag Adam Fitzgerald hí deis úntaach ar fad ar chúl ag Cian Boyle ach ag an deire tá sár Cliath immerthe ag Coolbara Uíbh Fhailí Adam Fitzgerald tá sé mehamach le haig buile cúig féidir agus seasca agus a ríis tógad Áth Cliath a go damansa leis an gceann áirithe ag fécintar an óradóir nómad na mar sin an tá fácha I Parc Parnell agus a ríist sé Foley tógad an cceann áirithe tá sé tréisí de hocrú chud bha amanta in san Cliath nóir bhí na seansan na níos túisceige ach seoch ceann Harvh táchtach chun an bhearna chur Harnash go dtí éon chúlaháin Foley ag fearr ag féchant go géir ar an gúil ag tógann de chudáma leis an gceann áirithe tá ríis cúnas an sa Parc Parnell an ceann sa a ríist Haran trasnánaige sár cúlín an son ag Foley an Taum geamh a caite dó a cúigdeag ag Áth Cliath héana cúigdeag ag Uíbh Fhailí tá cúil glán idir na fórna an bhaíoch Uíbh Fhailí cúil a gáilt a thógadh sin diam breise sin íon cheis tá seansa sig an son isis
ag Luke Egan, Eagle Ishal, Lagir, ag an Derritá Bruinish, an Coolbarish, ag an son. Ben Hines, Kasheva Arak, Acton, Adog, Yerig, Shet, and so, Tan Shane Omada Stig, Brisha Cree or Ira to Uíbh Fhailí, Honeyder Hernash, Gahuntuk, Egan Dera, Agus V Shans Danach, Erhul, Egan Dera, Ní Dó Hashan, so Inov, Murphy, Áth Cliath, Beagán Beag Bídag Níos Fear, Vidir Negulín Conkyang, Lashley Treat and Tráchtaireacht a Cahatú Sár Creadúnt a Hart Uíbh Fhailí mar Leanandar ag Trid agus ag Trid hí Joe Ryan agus Hoctor agus Mitchell, Charlie Mitchell leis an cúl aus ar fad dóibh hí an bhearna Harnash gotí cúlí na bháin trí go le nómad ó hin a cúpla scór dearnach go háir na ceang ó Ciarán Foley ag an deire chun Áth Cliath chuir tríd a ríist go dtíon Cluiche Leathcheannais. Tá anna Cluiche feice going an sá I Parc Parnell Tráhnóna an dá iarn aus ar fad ach ag an deire siad Áth Cliath choirithe 2020 a bheith ag gimmar ríist sa Craobh an tachtain se cúing 2020 hain. An scór deire go Parc Parnell Áth Cliath 2-1 Uíbh Fhailí 1-1. Stach Bruin Sutter and Gusson Tor Oberva Stiggins on Liam Dunn Favrú Cassan Norvulan and Count Sagas and Chéad Coolín den Cluiche I'm Sheg Liam Dunn score Quirk Stach Námach Foley and Count so Curristach tá she ord will she crying tá and Tarna score and son Uíbh Fhailí gan Varsa Cúnge sin fear na Crocig Dara Purcell Favrú na Gusson Tori Falcon Yiga get Purcell is Stach Haran Trasnon Sar Coolín and son agus tá Línis na Héireann Gwyna Kirky and Cansa Kyle taken cool bar ta Favrú ta chance on so I go clear cool agus an Cansa mehestach Celine Ton cool Navarron and Cluiche son ni Rib Fall and Tachtan Shakatic Chacht Hernash Trish Gorta ach Beidir go Juka Stacher Bowl on Imrahor and Cansa and mehestach Haran Trasna Herstach Martus na Tossa ta Anna Vrivre nor Norvin Shelvico Uíbh Fhailí bheith cuarma tá deisile an son gan Varsa Cúnge Dara Purcell tá tús úntacha go sin na sús chofada leis a bhar leir Parc sin é Dara Power trasna go dtíon fear contortach sin é Purcell chanceige ar scór eile sin obair úntach críoch úntach seo teistenis ar scrínin Count Dernach ar stray ar agus tá Count só bhd níos fear sin a bhí tastáil Uíbh Fhailí agus dúr chuine Don Count Dernach on Dave shot and Park and Council will have fad galore lesh and wearing fake and taga shin scored and sco egg jack tossa gahorha and Lena Lantasach and a Reaver Shahung Screeny and Council a reached Harbar shin treat got oh have Tashi agus gamer dak again Derritá Shantan Uíbh Fhailí and Council imestak o lor na Park a shin scored in Chéad san immert da Uíbh Fhailí and Áth Cliath. Chance. Like Foley and Counts on Níos Fearige. Ulachar idir na Forna Nadog. Shéiteg and Raytor tá Cadige Boga. And Counts on Bulldog a stop egg and cool bar och egg and Dera. Imahish Duck and Dacherty and son Ida Creek now and Farlar Park at Keen Burke. Leshin Gown or a sub of Ralishek or Haran Trasnal Jane to go Mahanson like Far Cool Dera. Sar Colina Gashud. Och Morrison Immert. Ruchistach, Swinver and Passa Hartistach, Jane Kamaga, Shakti Purcell. Oh, again, Darren Cown, well, Nilisigan, Myrigan, Derritá sauce, the Shah, Cookshe Shin. Dochul can Kang, Bouta one Ella, Nomad Golenu Martian Foka. Then Coot of Gartagus, Nilain, Rod Kilt on Son, a Harshtakti Far Contour, Dear Marta Jane to get Shakti, Darren Purcell, scoring Untuk Feke, Uig and Sotra, known on Counts of Homale, Hain Counaka. Oh, Tasha Parc Parnell na Grain a Fos, Shakti Nunti Honig Shakt Áth Cliath Shin, Iver Fahain Kevin Lahif again Darren Counts aga showed Tosh to Gamas score Untakan Son Áth Cliath. Shakt no Quinn Shin Count the Blina Shachata agus Immer Shaguna Hurky Homat on Council Egg Foley Tasha Hariva Ordis Brala she Devula Gahar Daring Shakti close Haka shoot Ibristach Gahefik Tatin Farliver Kudiction in 9 lines past Trastan Shaw better chance to get Uíbh Fhailí or cool. Oh, Sar cool and chin. Egg Charlie Mitchell. Chas of an Oden son Sinead Ben Hines the Áth Cliath. Druck Fassamachan son Druck Lana took a shade dash to the Joe Ryan and Council Ryan. Haran Trasnan agus Tan Bjarna turn around past Trasnan so Dion Diela Honiga Sinead Joe Hoctor Ig Fake into Norda Lesh and Council. Tommy Hernash Gudien Coolawan.
Sár to gná an tá Uíbh Fhailí ag fewsa a gcónaí ní léon ceis fé sin Cailí agus nachtar trééis difrií an a bhór an countsa meheisteach Haran Trasnán ag Cathal Cailí inis tá fear leis héin sa lár sinna ifar a cúteag 9 lines was it all win of her cool níl tá sé sásta coolí na hógan hí sé fácha leis héin atá na scórin ar fad le ceathrú uaire I'm shaky Fhailí tá sé ggéirge sinna gáiltar naisníl tá sé fuidir sigan son ag cín bail agus well socróg sé sin Áth Cliath tá sé tógan to chudáma leis an gceann ára tá ríis cúnas an sa Parnell Parnell an ceann sa ríist Haran Trasnán aige sár coolín an sonnig